amigos, es un placer saludarles y darles a conocer las condiciones atmosféricas que estarán imperando este miércoles 12 de marzo. Una cuña débil de alta presión nos estará generando lo que son vientos del noreste y este, el cual pues nos estaría proporcionando lo que son lluvias y chubascos débiles y aislados, más que todo para la región norte, así como también el sector noroccidental y oriental del país. Ya en horas de la tarde pues tendremos el ingreso de humedad del océano Pacífico, el cual pues nos estará generando lo que son lluvias y chubascos débiles, más que todo para el sector del suroccidente. Los oleajes normales en el Golfo de Fonseca de 1 a 3 pies y para la costa norte pues de igual manera de 1 a 3 pies. A continuación, las diferentes temperaturas del país.